mom ani a khu dum kiti hi, tobacco kiti hi. Tobacco a khu, tobacco kills a cover a um a, tobacco causes painful death, tobacco causes cancer kiti hi. Mi that thei kiti chu poison tina hi by definition. Achuti ahile, khaini kiti chu poison, slow poison ahi. Poison i neh uva ahile, nicotine kiti khu thilha hi kati ka chapang ho, school chapang ho kahil ji chu. Thilha chu, nalunga cheng jeng ding, stimulant, psychostimulant hi chu. Chi chun na heartbeat asuh hat cha ding, nasuh lip ding, chi jeh a chu nadu hi po chu. Ahivanga effect tampi um hi chu, poison hi chu. Chi chun thilha in aman chu. Hijeh a hi, khamna thei dou jal in chu theng u te ti ahile, number 4 toh WYI chu pai pai diu poi, dum hi. Lhang phong in sem utin, dem utin suhjat chau te. Tuni khon sikha i choi uvin, i thing uvin, fashion in i nei tauvin, kibol thei sahna i nei uvin. I jachat u ngai hi, chi hi, i hethem teng ule jachat um tai. Poison kitina. Kei hi mingol kahi, hin nom talou kahi, poison mom ding kahi. Tina hi bou chu. Ngolna lah jong ngolna sang pen ahi bou. Kilhepna lah jong Satan a dinga kilhepna thupi pen ahi, sopite ho. Hijeh a hi poison ne chu vangam kai lou ding hi. Suicide ahi. Vangam kai